Ka lebitso ke Mpho Molikeng. Ke holela maseru mona na ha Tshosane motseng wa Naledi. Nna ke sa ntsane ke le monyenyana ke la ka ipolella hore ke tlo tla ke etsa tsena tse ho thweng ke art. Jwale ke a taka ka nqenana le diletswa ka nqena ke benne ke performe ka mona. Ke letsa diletswa tsa Afrika e Borwa tse ngata. Ebe ke bapala le tse dintjhe tsa mafatsheng. Ntle ho mono no ke bapala meropa, ke bapalla dibente ka mokgwa o tlwaelehileng. I also play percussions. E se le nako e telele haholo. Ke kgola ka selemo sa 2000 sa 2000. Ke ne ke sebetsa le company e nngwe e bitswang Drum Cafe ho la Gauteng mane ne Johannesburg. Empa ne re bapala meropa fela moo. Empa wale bothata ba teng, meropa ena e ne tswa Afrika yane ne e hodimo, ha re re northwest of Africa. Re bua ka naha tse kang bo Senegal, Ghana le Mali. Ke meropa ena e bitswang djembe. Ke nahana hore le ha ne ntse ke sebetsa ne ke rata mosebetsi wa ka haholo, empa ne ntse ke utlwa hona le phoso ya hore yaba ke tlo tseba dintho tsa batho ba bang kwa ke sa tsebe tsa heso. Hara diletso tsena tse ngata tse teng Afrika e Borwa tseo re ka nna ba ha re bua ka tsona, re bua ka tse fetang 600 ho ya ka merabe ho fapana ena e phelang Afrika e Borwa. Empa tsatsing lena ke tlo bua ka tsa Basotho, and ho tsa Basotho ke tlo qotsa tse tharo fela. Re tlo bua ka Lekope, re bue ka Thomo, re bue le ka Stolotolo. Ka tlwaelo ka Sesotho Lekope le bapalwa ke bomme ba seng ba le baholo dilemong, re ka re bonkgono. Ba le bapalla ho inatifisa, hobane ebilane ka ha ke seletswa se batlang se le tlase ka modumo. So o bapalla wena ha o ntso se bapala. Ke tsela eo ya bona ya hore ha sa qetile mosebetsi ya hae, ha batla ho itlhomola kapa batla ho inatifisa, ebe ka nnete o tla nka lekgala la hae, o dutse mane mo a leng mong teng, o bapalla yena Lekope lena. Lekope le etsuwa ka lehlaka. Le etsuwa ka lehlaka lena le melang nokeng lena. Kapa hona le lena la setlabotjha le batlang le thatanyana feta la nokeng. So ha o so nkile lehlaka lena o nka le batlang le kananya la o dumella hore ha o otlolla letsoho la hao ho tloha molomong ho ya letsohong la hao le otlolohile, e be le hore o ntso tshwere hantle, le se ke la ba le kgutshwanyane, empa le o dumelle ho tsamaisa letsoho. Ke seletswa seo sebedisang matsoho ka bobedi, empa modumo wa sona o hlaha ka hanong. O sebedisa ntho eo e sebedisang ho bapala kgwele ya hao kapa lesika la hao lena leo le tlammeng lehlakeng. Jwale ebe o sebedisa letsoho le leng ho nna o tjhentjha medumo hodima kgwele monana ka ho penya le ho tlohella.